Нет, нельзя. Репетиция сегодняшняя была просто невероятная. Светлана Геннадьевна, как всегда, просто шикарный преподаватель. Преподает у всем, кто даже петь не умеет. Она просто... И ты умеешь петь. Божественно. Приезжайте на нашу музычную майстэрню, вас тут научат. Вот так вот. Od dzisiaj robię porządek. Nie jedno z głowy poleci. Zostawię parę twoich zdjęć. Reszta to tylko śmieci. Wieczność jest za nami już, wieczność jest przed nami tuż. Mamy tylko chwilę pomiędzy wiecznościami tu. Czas ucieka nam, przysypują nas śmieci. To, co ważne, zostaje, reszta na śmietnik. Mam bałagan, mam bałagan. W głowie sobie to mi przeszkadza. Mam bałagan, mam bałagan. Wyrzucam śmieci, to mi pomaga. Што цікавага? Dzień dobry, dzień dobry. Як там хор? Super, cool. Дзяўчаты, дзякуй вам за вашу нялёгкую працу. Як там хор? Што новага вучылі? Песни. Якія песні? Добрая песня. Што сёння пелі? «Белые розы» было? Да, и седая ночь. И «Седая ночь». Пахвалёны Ісус Хрыстус. На веки вечный амэн. Вітайце. Як там хор? Што сёння спявалі? Што вучылі? Якія песні, як называюцца? Открой свое сердце. А, это ты на спеўніку прачытала, да? Добра. О, белы знойдзе белага заўсёды. Слава Хрысту. Як там, як уражанне? Ну, мы любим петь, поэтому Ну, это нам не дзіва. интересно. Як літургічны спеў? Нармальна? Можа быць? Цудоўна. Класна. Файна. Дзяўчаты, як уражанне? Где вторая овечка? Вторая овечка, съели мы уже вторую овечку. Ну, серьезно. Сегодня на ужин. Не, ну она была уже все. Блин, жаль. Год назад. Слава Хрысту. Як уражанне пасля хора? Классно. Супер. И теперь смотрите, четыре ноты одинаковые, это значит, что справедливый. Пойдем дорожку, а не так, знаете что? Черный цвет, синий, коричневый, они разные, справедливый. Справедливый. Представьте, чтобы растягивать её. Паня, рядышком, паня, сразу паня. И внимание, дальше послушайте. Я, пам, паня, я. называют влог. Это блог.